Esta es una pequeña historia de mi más grande superhéroe. Dicen que casi me muero al nacer, pero tú me salvaste a las horas. Volteado estaba y tu corazón supo que algo andaba mal. Que tu cría gritaba sin sonido, pero en tu espíritu me escuchaste. Desde feto luché porque tú valías la pena como amiga, como madre, como mentora y como reina. No me podía perder una vida sin haber sido educado por ti, mamá, jefa, mamita. Hermosa, pecas, viejita, doña Delia, chula, ah, cuántos nombres y apodos te he dicho, ángel mío, pero ninguno llena lo que vales y lo que significas para mí. Llamarte madre te queda corto, decirte amiga te queda pequeño, decirte hermosa no me alcanza y decirte Delia no me cuadra. Es que mirarte, mamá, no es más que mirar a un ángel. Quiero darte las gracias, aunque sé que me responderás, Daniel, esa era mi responsabilidad como madre. Te traje al mundo para amarte, cuidarte, no para que me des las gracias. Pues yo digo que estás equivocada, mamá, y aquí la prueba. ¿Cómo no decirte gracias si me llevaste por 9 meses en tu vientre, pusiste en blanco tus ojos y pujaste mi cuerpo de 3 kilos 200? Y no te muevas, mamá, porque te voy a decir más y más porque te debo tanto y porque hoy, una vez más, te doy las gracias, ma. Me leíste 200 veces mi cuento favorito. Me hiciste de desayunar más de 7000 veces. Me tendiste la cama durante todas las mañanas de mi juventud. Me enseñaste a amarrar mis zapatos y a limpiarme los mocos. Me enseñaste a hincarme y usar mis rodillas como granadas. Me enseñaste que un puño cerrado se usa para sostener fuertemente, no para golpear. Me enseñaste que era un león, pero sobre todo me dijiste cómo rugir y cuándo rugir. Me enseñaste que la vista no sirve sin visión. Me enseñaste que el amor es un pacto y es una decisión. Me enseñaste que la receta de la vida lleva muchas cosas, pero sobre todo lleva huevos. Me enseñaste a perdonar lo inimaginable y que perdonar es vivir libre. Me enseñaste a no vender mi paz por un puñado de monedas. Me enseñaste a convertir una casa en un hogar. Me enseñaste a amar a mis enemigos. Me enseñaste que no hay pretextos en la vida. Me enseñaste a ensanchar primero mi espíritu antes de ensanchar mi cartera. Me enseñaste gratitud, honor, fidelidad, mansedumbre, mayordomía, humildad y sabiduría. Mamá, me enseñaste a llegar puntual y aceptar mis errores. Me enseñaste a no claudicar y darme una tregua. Me enseñaste a servir. Me enseñaste a dar y aprender a recibir. Me enseñaste a ser rebelde con un propósito. Me enseñaste a callar y a no decir lo que no quería. Me enseñaste a amar, mamá. Me enseñaste que importa más la pasión y la disciplina que los talentos. Me enseñaste a no lamerme las heridas. Me enseñaste que se me dio la vida para darla por otros. Me enseñaste a conquistar y a colonizar. Me enseñaste que si mis sueños no me daban miedo, aún seguía mirando abajo. Me enseñaste que lo más importante es Dios. Soplaste las velitas de mi pastel. Me diste medicina, cuidaste mis gripas. Preparaste mi postre cientos de veces. Me defendiste ante muchos. Laboraste ante horas para darme de comer. Me hiciste reír hasta que me salió la primera arruga. Me levantaste en tus brazos cuando tuve miedo. Me acariciaste durante horas mientras que yo dormía y soñaba. Sonreíste aunque estabas enferma. Te quitaste el pan de la boca y lo pusiste en la mía. Me diste valores y moral. Me llamaste hijo y lo cumpliste más allá del título. Me enseñaste el perdón con palabras y con acciones. Por ti descubrí el amor. Me hiciste un hombre fiel y amoroso. Me consolaste cuando me rompieron el corazón. Alentaste mis talentos y puliste mi carácter. Aguantaste mis cambios de edad y todas las estupideces que te hice. Hoy me amas como si nunca me hubiera equivocado. Me soportaste mientras subía el volumen en mi habitación. Pegaste mi guitarra rota. Cosiste mis pantalones cientos de veces. Me enseñaste a usar el metro y a llegar solo a los lugares. No dormiste por esperarme. Lloraste mis fracasos y mis dolores como si fueran tuyos. Me enseñaste a Disney y te endeudaste por ello. Tu jefe te gritaba y te regañaba porque te salías a cuidarme a mí. Estuve enfermo y tus besos me curaron. Te veía triste y preocupado y siempre respondías: estoy bien, Dios nos cuida. Me diste regalos y el regalo siempre fueron tus manos, no el regalo que me entregabas. Me enseñaste que ser millonario o billonario solamente se consigue cuando se ayuda a 1 billón de personas. Sé que hoy trato a mi esposa como una princesa porque fui educado por una reina. Y así mismo podría escribir por días, por horas, por años, por siglos. Todo por lo cual te doy gracias. Ahora te queda un poco más claro, madre mía, por qué cualquier nombre te queda corto. Y es que no todos los superhéroes llevan capa. El mío tiene arrugas y lunares en el rostro. Ella es mi mamá, la que con un abrazo te saca todo lo malo y con un beso te truena la tristeza y con una sonrisa te borra la amargura. Que aquella
Con un tú todo lo puedes, te levanta del suelo y te hace sentir que eres Alejandro Magno, Hércules o Aquiles. Dios nos manda a honrar a nuestros padres y nos promete largura de días y que todo nos saldrá bien. Pero sí dejó claro esto, que aunque esa promesa no existiera y esa recompensa no estuviera en esta tierra, yo de todos modos brindo por todas las madres, porque cada una de ellas, sin saberlo, lo hacen todo por amor. Nadie dijo que serían perfectas, nadie aseguró que no tendrían errores, pero nadie les dijo que su mayor debilidad serían sus hijos. Desde este escrito y desde este video, con amor eterno y agradecimiento, el agradecimiento a ti, a lo que más grande que un hombre puede cuidar y honrar por la eternidad, una madre. ¡Qué mujer! ¡Qué gran mujer eres, Delia! Gracias, porque llevas en tus dedos las manos de Dios, en tus caricias. Nada te va a faltar mientras que yo viva en esta tierra. Te amo, mamá.